Wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩte kũmathũkũma ene nthĩ onthe na kũete maendeeo isionĩ syonthe sya Kenya. Aineena kavinda kala wavingũa mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o me mwanya kwaĩlya ũĩmi kũĩkĩĩthya kana lĩu wa kwĩana nĩwakwatĩkana, kĩeleelo kĩnene nĩ kũkĩlya ũkwati. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma Mombasa. Aineenea Mkomani Showground kavindanĩ kala wavingũa rasmi mawonany'o ma ũĩmi, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũthũkũma na kĩla ũmwe kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. And the Coast region now you are right in the center of government. You can no longer complain of marginalization. You are part and parcel of government. Please, let's join hands with the president for the development of this Coast region, the development of the Kenyan nation, for the benefit of the Kenyan people across political parties line, across regions, across all forms of formations, so that the people of Kenya are one and they are able to benefit from development, from our resources uniformly across the country. Kwa hivyo sisi tunakaribisha nyinyi tufanye kazi pamoja, tusaidiane na tufanye mambo ambayo itapeleka taifa letu mbele. Rigathi nĩwakũlya ndongoi kũkwatĩanĩa na kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũkwata maendeeo vala waweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũkonya kĩla ũmwe vate kũsisya syama kana mĩrengo ya kĩũteti. Aikũlya ndongoi kauntinĩ ya Mombasa kũmĩkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, vala waweta kana Mombasa nĩ katĩ wa isio ila itethekie ĩtina wa kũsakũwa kwa minista wa maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho. Rais wetu William Ruto aliunda serikali ya kila mtu, na hapa Pwani mkafaidika sana. Mkapata Waziri Salim Mvurya, Waziri Ali Hassan Joho. Sasa ile watu mlikuwa kwa ODM, mko ndani ya serikali. Sasa hii maneno nasema hapa muunge mkono. Hiyo ndio kazi ya kuwa kwa serikali. Si inakuwaga namna hiyo? Sasa ile tunasema hapa mnaunga mkono. So we are saying we are happy that everybody is part of government, and this brings the people of Kenya closer. It brings unity of the country. O na wĩ vo, Rigathi nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvanĩte kwaĩlya ũĩmi nĩ kana lĩu wa kwĩana ũvikĩe kũkwatĩkana, kĩeleelo kĩnene ne kwaĩlya ũkwati. On the other hand, with our counties being largely dependent on agriculture and exploitation of marine resources under the blue economy, creating linkages to profitable markets through farmer-focused technology will ensure produce reaches the market on time for real value. Distinguished guests, ladies and gentlemen, our administration is focused on increasing investments in the agriculture sector to spur growth and further lower food prices, increased incomes and employment creation, thus contributing to economic recovery. Ile ambao ningeomba wale management ya show, we have to rejuvenate, tufikirie fikra na tuangalie njia, tuweke a fresh breath of life katika how we are going to be able to conduct future shows. The county government avail itself and its support, and I'll be meeting with the management team kutoka show ili tuweze kuangalia moving forward how we can be able to ensure yale tunayoyafanya yatakuwa sio mambo ya miaka 100 iliyopita, lakini wale watakaotuiga watakuwa ni miaka mengi ambao watatoka kutoka sasa. The ministry, in collaboration with area stakeholders, has taken a leading role in spearheading the development and adoption of various technologies aimed at effectively mitigating the challenges encountered in the agricultural sector, which contributes to food and nutrition in the country. Mawonany'o ma ũĩmi ma mwaka ũũ mavanĩte kwaĩlya ũĩmi na kũnengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ aĩmi na atandĩthya kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o vala mawetwa kwĩthĩwa mavanĩte kũvundĩsya ũĩmi mwaĩlu na ũla ũkũvikĩĩa kũkitana na mawalyũku ma nzeve. And now, Your Excellency, I am pleased to report that the society has made substantial progress advancing the development of the Mombasa Showground Integrated Land Use Master Plan from 70%, as earlier reported, to 87% completion rate. Sir, we are happy to announce that the 2024 Mombasa International Show has attracted over 150 trade exhibitors, both local and international. We have also witnessed extensive growth in the livestock, farm and dairy sections. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.